Gracias. Gente linda, gracias. Kay hatun Perú llaqta masiykuna, Alboradapa kuyakuyninmi hamun. Kay hatun sunqunchik ukumanta kanan tuta kayqa parlaykunchik kay ñawpaq taytanchikkunapa siminpi kay quechua nisqanpi. Para todos nuestros amigos que no han entendido, esta noche hemos interpretado en el idioma de nuestros antepasados, de los chancas y de los incas, que nosotros lo hemos llamado el último disco, Los Chancas Viven, porque queremos retomar lo nuestro, porque lo nuestro es primero. Gracias, Perú. Wanahayowa, Oyuha, Walkayowa. Oa heya, oma heya, hey. Wakusoma heya, hey. Oa heya, oma hey. Wakusoma heya, hey. Lakyaqata yuyariptiymi sunqu yawarta waqan, puka urquta qhawaptiy ñawiy kusirikun musuqmanta inti tayta qispimuptin. qawarillaspa. Waqallarqani sapay, llakiyarqani sapay, kuyay mamayta yuyarillaspa. Waqallarqani sapay, llakiyarqani sapay, kuyay mamayta yuyarillaspay. Maypiñaraq sunquchallay, maypiñaraq ñawi ruru, paytaq kunan llakisiwanchu. Maypiñaraq sunquchallay, maypiñaraq ñawi ruru, paytaq kunan waqaysiwanchu. Waqaysiwanchu, ñawi llakisiwanchu, sunquy tayta mamayta yuyarillaptin. Waqaysiwanchu, ñawi llakisiwanchu, sunquy tayta mamayta yuyarillaptin. yupaychasqam kanki. Intipa akllasqan hanaq pacha sulla, Sisari lucero yupaychasqam kanki. Pachamama wayta yawarniymi kanki. Sutiytam apanki wañunaykikama. Pachamama wayta yawarniymi kanki. Sutiytam apanki wañunaykikama. Llakita puchkaspa kusita hawanki. Chisin killamanta achikyanankama. Llakita puchkaspa kusita hawanki. Chisin killamanta achikyanankama. Llampu makichaykim sarata tarpunqa. Allpapa sunqunpi muchuy wañuchiqta. Llampu makichaykim sarata tarpunqa. Allpapa sunqunpi muchuy wañuchiqta. Intipa akllasqan hanaq pacha sulla, Sisari lucero yupaychasqam kanki. Intipa akllasqan hanaq pacha sulla, Sisari lucero yupaychasqam kanki. Pachamama wayta yawarniymi kanki. Sutiytam apanki wañunaykikama. Pachamama wayta yawarniymi kanki. Sutiytam apanki wañunaykikama. Llakita puchkaspa kusita hawanki. Chisin killamanta achikyanankama. Llakita puchkaspa kusita hawanki. Chisin killamanta achikyanankama. Llampu makichaykim sarata tarpunqa. Allpapa sunqunpi muchuy wañuchiqta. Llampu makichaykim sarata tarpunqa. Allpapa sunqunpi muchuy wañuchiqta. Gracias. Como todo llega a su final, como todo llega a su final. Queremos contarles una historia bien bonita. Hemos compartido momentos tan bonitos con nuestros compañeros de sangre indígena de los indios canadienses. Esos maestros nos han enseñado cómo interpretar ese instrumento que tenemos aquí, el bombo tribal. En homenaje a ellos lo vamos a tocar con el permiso de nuestros amigos Avalon.